This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Mega Noticias. Housing project del NHA na Cabaluay ta está suspendido. Zamcelco ta continúa prepara para el La Niña. DPWH ta continúa limpia y hace hondo el río para na tiempo de aguacero. Grande cantidad de droga y confiscada sinunuk. Persona muerto de tiro na Tetuan. Este porción ta lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas queridos vivientes de la ciudad, yo soy Albert Luna y este es el Dateline Zamboanga. El National Housing o Housing Project del National Housing Authority na Cabaluay está suspendido. Si por qué, el sabi kita na report di Marifita Mayo. Ya revela el General Manager del National Housing Authority, Joe Bentay, que está suspendido el housing project del NHA allí na Cabaluay. Según Kuntay, ya suspende con el proyecto siendo no pa puede pagar completo el NHA na developer. Y habla si Tay por causa kaya falta el fondo del NHA para na proyekto. Ang project po yan ay suspended po. Dahil hindi po nababayaran yung developer po. Medyo nagka-problema po ang NHA dito because of the lack of funding. Según Kuntay, el developer pa siyempre del proyekto, el tadueña ahora con el housing y por causa con hindi pa pwede man turn over el NHA con el magakasa na magakwalifikaw beneficiaryo kaya mas temprano yaman applya na pag-ibig. Sita acorda 2 unit de este housing project, el yadale el NHA con el weightlifter Olympic gold medalist Heidelin Diaz y el pride también del ciudad na boxing si Yumir Marshall. So, ang houses po nito, hindi pa po completely paid ng NHA. So, ibig sabihin po niyan, ang pagmamayari pa rin po niyan is the developer and hindi po sa NHA. Kaya hindi po namin ma-turn over or maibigay sa mga nararapat na beneficiary. Según Kuntay, hindi lang con este proyecto aquí na ciudad Elia suspende, sino todo maga-igual proyecto del NHA na entero país el suspendido. Y habla si Tay, prioridad del NHA bajo na disoliderato para dale casa con el maga poorest of the poor. Y el maga casa taas de alina Cabaluay, hindi para de maga pobre. Karo según este maga unit kita alcanza na 2 para 3 milyones de peso. Hindi lang po sa Zamboanga but other provinces sa all over the Philippines may ganyan po problema kung saan may mga housing units po tayo na hindi po na ibibigay sa tamang beneficiaryo. Ako titingnan nyo po itong mga housing units po, duplex po ito. Wala po ito sa aming priority projects. Ang mandato po ng National Housing Authority ay bigyan po ng pabahay ang poorest of the poor, the lowest 30%. Ito po kasi ay medyo magagarang bahay po to, mga 2-3 million up, 2-story na duplex po. Kaya ang priority po natin ang mga bahay para sa mga poorest of the poor and mga calamity victims po under my administration. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Mas concerne según Aurel Zamcelco el menora magkaposible damage si por ejemplo el entrada el tiempo de la Niña ikaw sa avenida aquí na ciudad de Zamboanga. Según na portavoz del Zamcelco y Board of Director Jonald Macrohon, ele habla que mas priorities di ila ahora el maga line clearing para evita mag drift off na tiempo de ulan, también prioritization del pole replacement o cambio del maga poste hecho de hierro siguro el tausa sila para cambiar con el magadaan para evita magakaso de quema también. El Department of Public Works and Highways ta continua limpia y hace hondo el río como preparación na tiempo de aguacero. Taki también el report ni Marites Espartero.
El Department of Public Works and Highways preparó a según combate por medio na preparasyon del venidero tiempo de la Niña. Kompleto a según mga ekipo, personajes que tiene technical expertise el ahensya. Tasigi a según na proseso el ahensya, si pakilaya ta opera con el mga dredging y desiltation na mga rio. Asigun con el jefe del Equipment Management Division, Engineer Danilo De Leon, ta continua pa asigun hasta ese machempo el conducta del desiltation na mga rio, donde ta kita el mga tierra ta sangga na pasada de agua y el dredging ta ase mas hondo con el rio. Tiene best ta pasa sila tormento onde buta el mga tierra ta kita na rio, considerando mucho mga residentes sa esta na mga costaw de rio. In terms of DPWH itself, ready kita. We have the equipment, we have the manpower, engineers tali, technical expertise yan kita. So, nisisita lang kita, siyempre, chinis proseso kita tasigi. Like for example, Local Joint Memorandum Circular 01/0 of 2019. So, alya kita tasigil guidelines alya regarding na operation del dredging activity. So, basta guided lang kita. Na DPWH ready kita. So, para naipakit kita actually, pwede abla nakabaw. Ongoing kita to pwede kasi. Ongoing. Nung pwede tayo abla kung na-stedes na kay kaya kita mga consideration, especially kan mga bisini, mga gente, mga residente, tasigi, takita serka mismo na oo, serka na Rio na kami location onde para buta, kung nakan mga spoil Mansay Dam, okay, italya sila, So, kung sa kita kasi ara, Tansay Dam kita, which is tanwori kami, si Subilagwa, makabira lang ulit. Dredging, by definition of dredging, removal of silted material from the riverbed. Okay? Si Manisabi, kaya kita kaya figure, survey, kaya plan, dredging plan. Desiltation, removal of obstruction along, remove lang kita without any kosa lang possible na pwede kita man-remove. Nung pwede kita mete on both sides del river kay kaya structure. So, kasi lang kita, takita lang kita mga islands, kosa ka mga kaya formation del mga spoiled medyo. So, man-desert lang kayo. Nung pwede kita man-go beyond kung original pag kita reference del mga plan. Asigun con el jefe, tapikura asigun sila ase akabalimpia na parte bukana mientras no hay papuerte aguacero para hindi mas elvira el agua avenida en tal caso. Además, asigun con el ingeniero, grande ayuda al dredging y desiltation na rio acerca na avenida, pero hindi pwede abla se amo el solusyon para prevenir avenida na syudad, kay tiene grande contribution asigun el mga residente. Sir, could you say, sir, is na malimpia sa na rio ka like dredging, o desiltation, ano pa si Almanera, sir, para ibita kita grande avenida diga tiempo? Grande factor si kini kita actually el desiltation dredging para man increase kita el capacity de Laton River. Grande factor pero pwede abla kay emogat el solution kay kini gat contribution of course ang mga residente. Nirato kinatugbungan kaya kami kita ko na kan mga form soil alya na side pero kini kasa dentro. Kaya mga pono. So, siya blabla to, grande factor kat sila. Kita, gusto lang kita para man-remove, kan man-maintain, but mga residente, mga... El dredging asigun na mga rio del año 1950 pati existi, especialmente na lugar de Pampanga. Pero aquí na syudad del año 2019 solamente, a mediante el syudad ta eksperyensya ya onde lugar taman avenida. El dredging asigun un proyecto por eso se tiene este plano o se llama dredging plan, taman survey con el original riverbed. Y aquí ta puede determinar el volume del mga silted materials para puede saber si cuánto el volume debe man dredge. Por eso debe tiene maintenance mga rio machempo para evitar pronto subir el volume de agua si tiene avenida. Test Espartero, Dateline Zamboanga.
Más de 8 milyon de pesos valor de aligaw shabu el ya confisca na un persona na bypass operation de la autoridad alina sinunok anoche. El personal sa Regional Drug Enforcement Unit 9 conduce el bypass operation alina Upper HB Homes na barangay sinunok iya pari-aresta kun Jul Ahmad Eling, residente del lugar. El operatiba ya confisca el más de 1 mil gramo de aligaw shabu tali al market value na 8.1 o 8,160,000 pesos. Con este persona ya debaya para na fasilidad del Zamboanga City Police Office para el investigación. Otro también persona el muerto de tiro na barrio de Tetuan anoche. Aquí el report de Emil Tuban. Un persona muerto después con este tiro al sospechado en la barangay de Tetuan anoche. Y asusta na herida na su cuerpo si Ramil Natividad. Y declara con este muerto aquí na esquinita na atrás del fast food chain na barangay de Tetuan. Asyong con el policía mampurpiahan víctima y el sospechado por causa tamanda el sospechado con el víctima registra con el fusil y resulta na golpe-golpe y puede tira con él. Apparently, galing sila sa loob and the altercation stemmed from the suspect advising the victim na magpa-register ng firearms. Dahil apparently he has firearms na hindi pa naka-register, and from there, nagkaroon sila ng salutan and nag-umpisa sa fist fight. Nagsuntukan sila until as he claims ay the victim was about to draw his firearm, so he shot him in his defense. So yan ang kanyang version of the story. Kung nasuspetsa po na identifika como si Ariel Cayona de Barangay Tumaga, yes ka pa después el incidente. El mga intel operative siya conduci follow-up sa noche, iya po mira con el vehículo pero no hay más el sospechado. En anteaga rindia al sospechado alina sa Zamboanga City Police Office con el City Director, iya man turn over con él na Police Station 6 na Tetuan, iya liba con él man medical. El Zamboanga City Police Office siya deklara con este caso solved después siya rindia al sospechado na otoridad. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. El siguiente na mga noticias. DepEd Elvira otra vez na de antes school calendar. Matatag curriculum ya el adopta el DepEd na siguiente school year. Más o menos 700 familia víctima de quema ya recibe 10,000 de peso ayuda desde National Housing Authority. Anti-colorum team ya crea na syudad. Tiene libre cervical screening na syudad. Este y otras noticias después de cuantos aviso. Budgetwise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budgetwise Ayala, Budgetwise Ipil, Budgetwise Sangali, Budgetwise Santa Maria, and Budgetwise Express Guso. Budgetwise, pasok sa budget! It's Dunkin' Coffee time! Cool with a hyphen! Nothing like Dunkin'! Can I take your order? Pwede po siya katato niya? Yes, ma'am. Sandwich siya, available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sa laki. Okay po. Super combo. Isang ice coffee ice. Mas ganda na lang, ma'am. Thank you. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous.
For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Iabot ang iyong kamay kung may pagkakataon, kung tulong-tulong tayo, lahat makaaahon. Di ka nag-iisa kay Ninong, lagi kang may kasama. Kapit bisig lamang panalo ka. Proyektong para sa lahat, handog sa bawat probinsya, pangarap at pag-asa, kung sama-sama'y makakaya. Sa Diyos manalig ka, kay Manuel makaasa. Kapit bisig lang, panalo ka. Ikaw, ako, lahat tayo, kayang-kayang ipanalo. Kung dadamay bawat isa, ikaw, ako, gaganda itong ating buhay. Pagtutulungan, pagmamahalan, yan ang ating kailangan. Sa buhay aangat, winner tayo lahat. Lahat tayo ay posibleng may magawa. Kung magtutulungan, lahat may mapapala. Ikaw ko, lahat tayo, kayang-kaya ipanalo. Kung dadamay bawat isa, ikaw, ako, gaganda itong ating buhay. Magtutulungan, pagmamahalan, yan ang ating kailangan. Sa buhay aangat, winner tayo lahat. Sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Eto na, my best role yet, ang maging mommy. Nung na-experience ko ang hair fall, I switched to Moringa O2. With vitamins and nutrients from natural oils, it helped my hair become strong, thick, and with less hair fall. Moringa O2. My choice for less lagas, breakage, and dandruff. Can't get enough for today? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos.
Spanish latte for only 150 pesos. Iced coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish latte for only 140 pesos. And 165 pesos for extra large. Iced choco for only 75 pesos. And 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. It's Dunkin' Coffee Time! Cool with an iPad! Nothing like Dunkin'! Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ver con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado, sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El Departamento de Educación elbira otra vez na de antes school calendar para hindi sufrir na calor del tiempo mga estudyante na di la classrooms. Takil report ni Marites Espartero. El presidente del país, Ferdinand Bongbong Marcos Hijo, formalmente declara que él asevera ya otra vez el old school calendar days este año, donde al principio abre clase na Julio 29 y el termina na Abril 15, 2025. Cita acorda, el original schedule le proposita el Departamento de Educación o DepEd el 180 school days, donde debe tener clase na día de sábado, o el 165 día que no hay in-person Saturday classes. Pero ambos propósito, yaman reject mismo el presidente del país, donde debe el estalang siempre el normal día del mga klase. Sino hace lang asegun largo el día de clase, este base na Noticias Nacional. Acerca con este asunto, no hay man asegun problema na law de la ahensya, asegun na jefe del School Governance Office Division, Basilio Oy, preparado man también el ahensya. So, for 2024-25, Aljaton opening sometime July 29, no? Kabar kita ele by April 15 of 2025 next year. So, siguro, chinya un poco
oportunidad no tay baka God willing on 25-26 baka man-start siya kita opening baka by June kita bira kita uli na the usual so old annual calendar. Klase is July 29 si termina Elena April 15 2025 amo nga nagano siya nga dila propose no tay Saturday classes gana gelman kon channel siyempre Sabado klase no para at least pwede man akomoda no el number of days required no so as of now, naipamantami kita final issuance no as to that no pero eventually baka po sa issuance del central office we will just implement no el mandamiento dila no pero amo lang channel un poco adjustment na parte del mga jatong estudyante no. Ta espera lang el ahensya con el issuance del central office para saber si cuánto día na un semana el tiene clase para poder también asegun captura el número del mga tarikiri día para poder acabar o será el escuela temprano. Igual este tiempo, el 2023-2024 corto y al año. Era según el termina pa el clase na mes de julio, pero este mes de mayo ya termina el mga escuela por causa con el cambio. No, naipakita receive el formal issuance from the central office as to cuánto día kita na un semana ay tiene klase no para pwede kita man capture el number of required days no para pwede kita man end temprano. Just like STARA 23-24, yan shorten man kita anyo, no? Supposedly, man end kita by July, but because tiene cambio, yan end kita sometime May. Por eso, tiene adjustment in terms of the number of days, no? Para pwede kita man meet el dato no school year. Test Espartero, Dateline Zamboanga. Este año el usaya na enseñanza al nuevo curriculum, el matatag curriculum, y hindi mas el K-12 curriculum. El matatag curriculum asigun 5 mga subjects silang comparando na K-12 que tiene 8 mga subjects. Aquí asigun el nuevo curriculum pwede man focus na enseñanza ng mga bata el numeracy, literacy, también values. Yamingwa asigun el número, el DepEd o el del competencies. Por eso, el Esperanza, el DepEd, el lleva este buen resulta ng mga estudyante que sabi el diferentes mga kurso. Alin na key stage 1, no, iabay kita antes mga 8 sa subjects, so iabay na ng mga 5. So, focus on the numeracy and literacy, no, pati values, no. So, in all other subjects, chinatemen como mengwa kaitle in terms of the competencies, no. From chinese mga 300 competencies, el kosa aprende mga bata, so yaba na 200 plus, at least para hindi ka din pesa ko nila. So we're hoping no, el implementation, first implementation desi matatag, curriculum sa ara school year, chene buen éxito no, para at least algún dia. At the end of the year, sabi kita na key stage 2, el mga bata dyaton bien sabi agad ta entende, very, very aware and na basic mathematics. Más o menos 700 familias víctimas de quema y recibí 10,000 de pesos ayuda desde el National Housing Authority. Aquí el report ni Marifita Mayo. Más o menos 700 mga familia na syudad Kenya kada víctima de quema, ella recibe ayuda de 10,000 de peso estaba na National Housing Authority este día Mayo 24. Uno ya kanila este si Renny Boy Garcel, residente de Sangali. Asugun con ele, yan upod na fuego el di ila casa y magagalamiton durante el incidente de quema que ocurri na di ila lugar del Marzo 4 este año. Asugun con Garcel, grande ayuda ya este 10,000 de peso y usa él con este para comprar cuantos mga materiales para principio construir otra vez di ila casa. ¿Cosa tú hace el 10,000? Así que compra kami que palo para planta también ulit casa. No, todo ngayon. Residente también de Sangali, este si Gina Ruiz, y queda también su familia víctima de quema del Marzo 4 este año. Asugun con Ruiz, hindi fácil cada víctima de quema, especialmente si entero casa y todo magagalimiton, eli acaba sigi quema. Por eso grande ayuda según este 10,000 de peso que tadale kanila el National Housing Authority. Kumpra ma'am kuan, palo, para nakasa kami. Para pwede kami planta kasa tamin alya nga kuan. Kay hindi man gatsi kuan palta man se pero pwede gatsi ayuda yase. Jene yase maskin hardiplex pwede kumpra.
Bakila de tormento, ma'am, kada biktima de quema. Yan gayot ma'am, bueno pa entra ka naton ladron, numalang kema. Kaya hindi man pwede sa katodo. Ara ka masing kasay akabagayot kabar kwanto bilog kami sa lang pwede liba. Nabing tormento gayot ma'am, asara na pagat kami pwede man recover. Del Diciembre 27, año 2023, un incidente también de quema el ocurre na calle Basa na Tugbungan. Y uno del magay kada víctima amo el familia di Emma Tahoy. Asugun kun Tahoy, el usa ele con el 10,000 de peso para compra arroz y paga na alquiler del casa. Después, según man upod di ila casa na quema, ya alquiler lang sila casa. So, ito asa con este ara 10,000 receive ito? Compra arroz, paga na renta. Abar, era tiene pa next maskin jutay kasa lang tapi di kami para kuan kay di pisa gayot man ren kasa kay si yak ren na lang kami kabar el ren ara no maman barato el mas baba 2K no palabot kuan agua pati kuryente. Ya encabeza na distribución del ayuda mismo el General Manager del National Housing Authority, Joe Bentaya. Asugun kuntay, el ayuda ya dale ahora el NHA na mga beneficiario es bajo na IHAP o el Emergency Housing Assistance Program del NHA. Ya aloca según el NHA fondo de cerca 6 millones de peso para con este. Todo según del mga beneficiario es mga víctima de quema kaya ocurre na diferentes tiempo na mga barrio de Sangali, Lamisahan, Arena Blanco, Mampang, Lapacan, Bungyao, Santa Catalina, Tugbungan, Talon-Talon y Lanzones. Asugun kuntay, estaba el lista del mga beneficiario na gobierno local y evalúa con este el NHA. Alegre según ele que finalmente ya podía sila recibir con el ayuda. So today meron po tayo ng more or less 700 families po. Karamihan po nito ay mula sa barangay Arena Blanco and barangay Tugbungan. Nasunog po ang kanilang mga bahay. Nagbigay po tayo ngayon ng total ng 5,750,000 pesos para sa 10,000 pesos po for each family. Listing po ng mga beneficiaries, sino ang nag-finalize ng list? Ito po ay ginather po ng city, tas binaldi po natin. So ito po ay qualified. In fact po, medyo matagal na po sila nagantay kasi last year September po yung sunog. But continuous naman po yung pag-roll out po ng Emergency Housing Assistance Program. Asugun pa kuntay, ta-implementa sila con este programa na entero país para darle ayuda con magay kada víctima de quema, avenida, temblor y otros pa kalamidad. Bajo na programa, ta puede el NHA dale casa o ayuda financial con magay kada víctima. Ang Emergency Housing Assistance Program naman, nationwide po yan. So tuloy-tuloy lang po ang pagbibigay namin ng tulong sa ating mga kababayan sa all over the Philippines po. Tinatapos po namin yung assistance namin sa Typhoon Paeng, Typhoon Odette, sa mga earthquake victims po, at iba pa pong mga kababayan po nating tinamaan ng sunog, lindol, baha, and other natural calamities. Presente también durante el distribución de la ayuda el otro oficiales del NHA aquí en Region 9, oficiales del gobierno local y junto también kuntay el su esposa si Katrina Chua. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Yakria el gobierno local junto con 4 o cuantos mga ahensya o national agency el anti-colorum team para asilagas con mga colorum vehikulo na syudad. Takomposita el grupo el Task Force Ordinance del gobierno local, Land Transportation Office o LTO, y Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Itain kabisa con este el Police Traffic Unit Chief Major o Police Major Chester Natividad. Recentemente yaman junta si Natividad y mga representante del mention o ahensya diskuti mga manera enforza con el crackdown operations kontra mga colorum vehikulo. Esperanzado también tumabaho na refresher course at personal sa Task Force Ordinance para con este operasyon. En el libre cervical screening na syudad ya ofrece el Departamento de Salud. Taki el report ni Marites Espartero.
El Departamento de Salud Zamboanga Peninsula Center for Health Development o DOH-ZPCHD junto na ZCMC o Zamboanga City Medical Center y Oficina de Salud. Ya ofrece este día el libre cervical cancer screening kaya kondusir na Juanito Bruno Memorial Gymnasium na Universidad del Wimsu. El tema del aktibidad, babae mahalaga ka, kaya magpa-cervical cancer screening na. Parte asigun este del kampanya del Departamento de Salud na Cancer Awareness el mes de Mayo. Asigun kunal Direktor Regional del DOH, Dr. Joshua Brillantes, el cervical cancer, amo el akados enfermedad que ta causa muerte na mga mujeres. Pero este klase de cancer ta puede prevenir ita puede cura por medio de mandaman vacuna kontra el se llama human papilloma virus. As part ng public health program, cervical cancer is one of the third common cause of cancer among women. No? So first is breast and then uterus, then ito cervix. So with the increasing number, and this is the second leading cause of death, among cancer, especially among women. So, ang kuha naman natin dito is mahalaga. Alam nyo naman na mahalaga yung mga kababaihan natin, not only in the society but much more in the family. Kaya dapat alagaan natin ang mga nanay, ang mga women natin. And ang magandang news naman dito sa cervical cancer, kasi ito this can be prevented. And also, kung maagapan siya at the earliest stage ng cervical cancer, this can be managed, this is curable. So, what we are campaigning now for cervical cancer is yung early detection, through cervical screening. Meron tayong mga intervention, meron tayong mga ways on how to detect yung cervical cancer, and also this can be prevented through giving of vaccination. Este klase de enfermedad mas mucho na mga edad 35 hasta na menopausal stage na mga mujeres. Por eso, en esta edad, taman screen mga mujeres para poder saber temprano o se llama early detection. Usually screen natin yung 35 until 60 years old, na mga kababayan ng mga women para may early detection. So we recommend really pag nasa 30-35 ka na or magmenopausal na dapat every year magpa-screen ng cervical cancer. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Posible sigun el man shutdown niya el planta del WMPC o Western Mineral Power Corporation ke una diesel power plant bajo na Alson's group of companies base ali na barrio de Sanggali na Costa Este. Esa sigun por causa con la continua subi presyo del diesel kita usa sila para del la operasyon. Con el plano de man shutdown posible ay afecta el operasyon del Samselco y otro power distributions. Pendiente sigun el implementasyon del shutdown este mga tiempo. Super combo. Isang ice optional. Magpinda na lang ma'am, thank you. It's Dunkin' Coffee time! Cool with a hyphen! Nothing like Dunkin'! Can't get enough for today? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages.
Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos. And 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos. And 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos. And 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Wala na ko mag-dialysis. Oo, miundang ko. Gipatumar akong asawa ng kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas ng balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ijak kidney. Tapos, waya na hangtod ko man, duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care! Kidney care! Ang kidney care hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, take ko ng high blood, malabo ng mata ko, hindi na ako kita. Kung hindi ko kita, may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. Ngayon, mag-take na ko iBerry. Noon, malabo ang mata ko, hindi ko makita ng tao. Ngayon, nakita na ko tao. Yun na. Okay naman. Kaya, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ako. May video may tuban. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. November is National Rice Awareness Month. Yo, si Haydin Diaz, hindi yo asi usik kanon o aros. Responsable iyo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto,
que tiene hace con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV11 y na 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Ya revela el portavoz del SAMCELCO, Director Jonald Macrohon, que tiene, según ya puede saber, que tiene 4,000 mga establecimiento na syudad el ta benefician na averaging metering o na average metering del mga pasaw anyo y meses. Este el cosa sila iya pa didiscovery después conduci con el massive meter replacement el SAMCELCO. Según kung Macrohon, el posibilidad que underbuild o overbuild el mga establecimiento que perdisyon para SAMCELCO o customer o consumer. Ahora de metro ya sila el puede mira actual usada del kuryente de los demás y sakto pa el bill que puede cubra kanila. El agua na intake del Pasunanca iya menora na mas menos nivel dentro del 2 semana. Takil report. Tiene 2 semana desde el hindi ta perde agua na mga customer del Zamboanga City Water District na di ila mga gripo como el service area del Pasunanca Water Treatment Plant. También el bulk water desde el prime waters na pamukutan que igual sistema ta sige na Pasunanca. Este después que cae seguiditos mga aguacero na water sources del 2 mga planta, rason para mejora el di ilang mga serbisyo como el supply de agua ng mga residentes. Pero este mga pasaw dia, no hay mas tanto ulan, ta experiencia ng mga water sources, rason para menora otra vez el nivel del agua, este pasaw 3 días. Y este pasada alas 9 del aga, ya menora el nivel del agua del Pasunanca intake, que talía lang ahora na 74 meters above sea level. Corre el menorada del nivel del agua desde el 74.04 ayer alas 9 del aga. Un indikasyon que alto el calor del tiempo pa syempre y menos el ulan. Este día tiene que declarar el Pag-asa el entrada del primer tropical depression aghon. El Pag-asa taabla que menos el chansa man landfall este na Mindanao pero eleva este ulan na cuantos parte del Mindanao. Ya habla el election officer del Distrito 1 kay na Octubre 1 hasta 8 año 2024 el hace el COMELEC con el filing of certificate of candidacy para del national y local elections el conduci na Mayo año 2025. Asigun con Cañete el hace con este na unmol na syudad para mas ancho y el espacio y más conveniente. Pero fuera con este mga detalles, no hay pa hace reglamentos o hace reglamentos el Commission on Election and Bank acerca el filing del COCs. No hay pakita guidelines, ay pakita actually, na pakita timeline, but COMELEC leadership ya-ablaya pa abajo within the COMELEC mismo na el filing is 1 to 8. Maski no ipakita official resolution the timeline of calendar of activities. El bombero abierto recibí mga aplikante quien interesado que de parte del di ila organisasyon. Takitambil al report di Emil Tuban. El Bureau of Fire Protection ta advirti ko ng mga Zamboangueños para man apply para keda bombero kay tiene pa sila hiring. Asigun kun Fire Senior Superintendent Clin Sanjurno Cha, Assistant Regional Director for Operation del Bureau of Fire Protection, este año bien poco lang el mga de ciudad de Zamboanga elia pasa, kay poco lang elia man apply, y tiene pa uno elia muri durante el training. Napidilan tayo nyo, tinencourage ko ng mga Zamboangueño, pensa leo sa pagatian to apply kay in the last 2 recruitment ben poko lang aplikante na Zamboanga tapasa kay poko lang tamen tan apply pati prepara kat physical preparation it should be a long term preparation kay aldiamo physical agility test hanya mucho ya to viviendo sa kinde ta pode pasar kaya tapos na lang niya pasa akhir kayo yakin na grande na dato na athletics or na peso trabaho. So, nisita sila prepara. Kay kami mismo, kami na region, mucho officer sa Zamboanga it really hurt us to see na poco lang tapasan sa Zamboangueño na recruitment. El training alya taas na pagadian. Ita pensa sila bien lejos sa este aquí na syudad. Por eso, poco lang eleman apply kontra na otro probinsya.
Mucho yung mga bumbero assign aquí na syudad y hindi estos nativo de Ciudad de Zamboanga, sino de Sibugay del Norte y Zamboanga del Sur. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Pulis con warrant of arrest se arresta con un persona na barrio de Divisoria anoche. El Station 5 Divisoria ya conduce campaña contra wanted persona y arresta con Ryan Bello de Sambud. El acusado enfrenta caso del anti-violence against women and children después que suplacó de su esposa. Su caso tiene recomendado fianza de 6,000 pesos para su temporario libertad. El acusado ya turnover ya na Station 5 Divisoria. Buenas noches, takial de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El Zamboanga Peninsula hindi sigun directamente afectado con el tropical depression aghon, pero mayor parte del Zamboanga Peninsula el experiencia también el efecto del localized thunderstorms. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna Tabla, el tiempo sin descanso, el cambio. Super combo. Isang ice optional. Magpindo na lang, ma'am. Thank you. It's Dunkin' Coffee Time! Cool with a hyphen! Nothing like Dunkin'! Tell me cuando. LDPWH okupaw na river desiltation i dredging activity alina tugbungan para nabukana doon dito sa agwa para namara. Usando di ila mga ekwipo o sa ma heavy equipment nakabakita ko ng mga tierra na Costaw del Rio. Itaas ondo para fácil iligero pasa el grande agua butada namara. Una vez apluhaw el pasada na mar, minoraw ya el ligada del agua ng mga casa del mga vivientes. Además, tali también el componida del mga drainage system na San Jose Road, el asida del RIPRAP slow protection project na Rio de Tumaga. El pag-asa ya abla que hindi pa atrasaw este mga preparasyon para de la Niña, siendo na mes de Hulyo pa sila ta esperanza entral, tiempo de aguacero na syudad. El pag-asa na syudad taabla que ese día el liga kita na 44 degrees heat index o degrees Celsius heat index que decir continua pa kita experiencia el calor del tiempo. Aquí pa lang kita na weak El Niño classification y entrada para na neutral phase donde normal condition del tiempo el experiencia el pueblo. Na mes de Oktubre hasta Nobyembre el peak de la Niña pamira el pag-asa para akikanato na syudad. Okupaw man el gobyerno kung di ila preparasyon o hala kita también kan ikwalan asen mga preparasyon para hindi ora-urada en tal kaso tiene emerhensya. Mga bisino sumpoko di komentaryo lang para akina cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el de aton mga noticias para este noche, Mayo 24, 2024. En calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna, taabla muchas gracias. Hasta na siguiente mga noticias.
The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.